Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi. Ancha kuyasqay wawqi-panillaykuna, kunan kachkanchik Navidad tiempopi. Octava de Navidad, 26 de diciembre, kunantaq yuyariykuchkanchik San Esteban, diácono, protomártir de nuestra iglesia. Chayaykunchik mayman, Jerusalén llaqtaman. Imayna yuyariykusunchik Hechos de los Apóstoles, librota, capítulo 2, versículo 42. Perseveraban en la enseñanza de los apóstoles, en la comunión, en la fracción del pan y en las oraciones. Espíritu Santo chayaramurqa Pentecostés fiestapi. Chaypa qipanta riki apostolkuna suma sumaqta predicamurqaku, kallpanchakurqaku, chaskirurqaku dones del Espíritu Santo, frutos del Espíritu Santo, carismas del Espíritu Santo. Suma sumaqta riki chaskirunku paykuna, hinaspa iglesianchikpi llamkamurqaku. Chaypim kasqa kay santo yuyarisqanchik San Esteban. El crecimiento de la comunidad trajo dificultades. Algunas viudas de origen griego eran descuidadas en la atención diaria. Los apóstoles, con sabiduría pastoral, comprendieron que era necesario organizar el servicio sin descuidar la palabra de Dios. Chayaykunchik Hechos de los Apóstoles, capítulo 6, versículo 2. No es justo que descuidemos la palabra de Dios para servir a las mesas. Hechos de los Apóstoles, capítulo 6, versículo 3. Vamos a elegir 7 hombres de buena fama, llenos del Espíritu Santo y de sabiduría. Hechos de los Apóstoles, capítulo 6, versículo 5. Primer nombrado fue Esteban. Esteban, hombre lleno de fe y del Espíritu Santo. Así nace el diaconado, ministerio de servicio y caridad, inseparable de la proclamación de la verdad. El verdadero servidor de los pobres es aquel que sirve con las manos y anuncia con el corazón. Kaypi qawaykuchkanchik Hechos de los Apóstoles chay libropi, imayna Espíritu Santo chayaramuptin cristianokuna mirakurqaku. Imayna yuyariykuchkanchiktaq kay pachaman chayaykamun Jesusninchik. Pitaq chayaykachiwanchik? Espíritu Santo. Payta riki Mamanchik Virgen Mariapa wiksachanpi Espíritu Santo rurarurqa Jesusninchikpa almanta, cuerponta, runa kayninpi. Y payriki chayaykamunchik Espíritu Santopa rurayninwan. Espíritu Santo kallpancharqa Jesusninchikta, paywan kawsarqa. Y chaynataq iglesianchik nacimuchkan riki Pentecostés chay fiestamanta puni. Y chaypitaq Espíritu Santo mirachin iglesianchikkunata, cristianokunata kallpanchan. Chaysi achka cristiano rikurimusqaku, hinaptinsi apostolkuna riki llamkallasqaku. Y llamkaspanku descuidayta qallarisqaku taytanchikpa siminmanta sacramentokunata riki kayna achka llamkaykunawan kayna descuidayta qallarisqaku. Hinaptinsi paykuna nisqaku: Manam ñuqanchikqa taytanchikpa simintaqa saqirichwanchu, más bien ñuqanchik akllarusunchik diáconos servikuqkunata. Haykata? 7. Chay kachkan riki Hechos de los Apóstoles capítulo 6, chayta qawarusunchik. Chaypimiki presentaramusqaku qanchis allin runakunata, allin jovenkunata. Huknin kaq kasqa riki San Esteban, lleno de gracia y de poder. Espíritu Santo paypi kasqa, paypi Espíritu Santo Nacichirqa allin cristiano kananpaq, allin llamkananpaq. Esteban no fue solo un organizador de la caridad, Dios actuaba poderosamente en él. Payriki kasqa allin kuyakuq, allin servikuq, y paykunaman riki encarguta rurasqaku, churasqaku apostolkuna. Pay Esteban wakin diaconokunawan viudakunata, wakchakunata qawanankupaq, ima yanapakuywanpas, qullqiwanpas, mikuywanpas yanapakunankupaq. Apostolkunañataq riki purimurqaku predicastin, sacramentokunata huntachistin. Ima ñinmi chay? Chaymi chay organización de la iglesia. Bibliamanta punim kachkan diácono, sacerdote, obispo, papa. Y kaypi diácono San Esteban payta yuyarikuchkanchik. Hechos de los Apóstoles capítulo 6 versículo 8. Esteban, lleno de gracia y poder, hacía grandes prodigios y señales entre el pueblo. Suma sumaq, imayna San Esteban kay llamkayta qallarimusqa kay ministerio diaconado, chayta chaskispam chay kachkan riki orden sacerdotal primer grado diaconado, y chaypi suma sumaqta llamkallasqa pay, y kasqas paypi Espíritu Santo sumaq gracia, y chaysi riki pay rurasqa a más achka prodigios, señales grandes dentro del pueblo, dentro de la comunidad. Discutía con judíos de diversas sinagogas, pero nadie podía resistir la fuerza de su palabra. Hechos de los Apóstoles capítulo 6 versículo 10. No podían resistir a la sabiduría y al espíritu con que hablaba San Esteban. Cristiano masillaykuna, yuyariykuchkanchik Jesusninchikpa promesanta. Evangelio de San Mateo capítulo 10 versículo 20. No serán ustedes los que hablen, sino el Espíritu de su Padre el que hablará por ustedes. Ima ñinmi chay Espíritu Santo kasqa Estebanpa vidanpi. Chaysi pay piwanpas rimanakuq. Kaypi karqariki judiokuna, doctorkuna, y paykunawan rimanakusqa San Esteban. Y chaysi mana pipas payta vencisqachu kayna allin yachayninpi. Chaymi, al no poder vencerlo con la verdad, recurrieron a la mentira. Chaysi San Estebanta riki mana pipas vencisqachu kay rimaywanqa. Y chaysi paykuna piñakuruspanku manaña riki chiqapawanñachu San Estebanta San Estebanta qawasqaku. Chaysi riki llullakuymanña yaykusqaku kay runakuna. Chaynamiki kanku runakunaqa mana a veces errorninkuta chaskiyta munankuchu. Ñuqanchikpas allinta kay yachachikuywanpas qawarachinchikña maypi allin iglesia kasqanta, maypi allin gracia kasqanta, Espíritu Santo maypitaq allinta llamkachkan chaykunata qawachkanchikña. Pero ñuqanchik riki kanchik a veces piñakuq runa. Mana vencí watinchikpas chayta ñuqanchik humildawan haypanchikchu. Chayna kasqa kay runakuna, Esteban suma sumaqta rimayninwan paykunata riki vencisqa ima yachachikuypipas. Y chayriki paykuna llullakuymanña yaykuspanku San Estebanta waqachirqaku, nanachirqaku. Hechos de los Apóstoles capítulo 6 versículo 11. Sobornaron a algunos para que dijeran: le hemos oído hablar palabras blasfemas. Ya ves, chaymiki kachkan kunan tiempopas corrupción, sobornar, qullqikunawan a veces rantirunki runakunata imapaq, ñanqakuna rimananpaq, calumniakuna rurananpaq, waqachinanpaq, a veces wañuchinanpaqpas. Chaykunam kachkan kunan tiempopas, y chaytaq kasqa kay tiempopipas, apostolkunapa tiemponpi iglesianchik kayna miramuchkaptin, San Estebanta riki llullakuywan payta calumniasqaku, contratarusqaku qullqiwan huk runakunata kayna acusación rurananpaq. Fue llevado ante el Sanedrín, el mismo tribunal que había condenado a Jesús. Ah, kaypi chay Sanedrín, asamblea ruraqkuna riki karqa yachaysapa runakuna, Jesusninchiktapas paykunas condenasqaku, y chay runakuna riki karqakuraqmi kawsasqaraq chaypi. Chay niykullawachkanchik Hechos de los Apóstoles, qawaykusunchik suma sumaqta, capítulo 6, versículo 11, chaypim kachkanchik. Chaymi San Estebantapas riki kayna juicioman apasqaku. Jesusninchik imayna juicioman apasqa karqa, chaynata riki, y chay runakunallataq. Todos los que estaban sentados en el Sanedrín vieron su rostro como el de un ángel. Hechos de los Apóstoles, capítulo 6, versículo 15. Chaysi riki San Estebanpa uyachan rikchaynin angelpa hina rikurirusqa paykunapa chawpinpi kaspapas. San Esteban riki Diosta kuyarqa, Espíritu Santota qayakurqa, rimarqa Jesusninchikmanta mana manchakuspa. Ima ninmi chay? Ñuqanchik uyallanchikpi apakuchwanchik, rikchayninchikpi apakuchwanchik angelpa rikchaychanta, allin kuyakuqpa rikchaychan hina kanman ñuqanchikpa uyanchikpas. Ima ninmi chay? San Esteban riki sumaq uyachayuq, angelpa hina uyachanpas kasqa, rikchayninpas kasqa. El que vive unido a Cristo puede estar rodeado de odio, pero refleja la gloria de Dios. Chaynas Dios kuyaq runakunaqa kayna chiqniypa ukunpipas Diosninchikpa glorianta, gracianta, rikchayninta qawachichkan pimanpas. Esteban pronunció un discurso monumental, Hechos de los Apóstoles capítulo 7, recorriendo la historia de la salvación. San Esteban recordó a Abraham, José, Moisés, el destierro, el templo. Este discurso, esta prédica, lo podemos encontrar en Hechos de los Apóstoles, en el Nuevo Testamento, capítulo 7. ¿Y qué nos está enseñando San Esteban a cada uno de nosotros, amables hermanos? Que tenemos que ser también conocedores de la Sagrada Escritura, como San Esteban lo tenía en sus labios, en su memoria, en su corazón. Toda la historia de la salvación. Y chaynata riki ñuqanchikpas riqsinanchik Santa Bibliata. Cristiano kaspaqa, allin cristiano kaspaqa, riqsina kuyasqaykuna. Y chaymi ima acusación kaptinpas riki ñuqanchik rimarisunchik chay riqsisqanchikwan y Espíritu Santo kallpanchawasunchik y Jesusninchikmanta maypi kaspapas riki rimasunchik sumaqta. Su mensaje es claro. Dios no está encerrado en estructuras humanas y el pueblo ha resistido siempre al Espíritu Santo. Hechos de los Apóstoles capítulo 7 versículo 51. Duros de cerviz, ustedes resisten siempre al Espíritu Santo. Chaypi riki rimaykuchkan San Esteban suma sumaqta y kaypi chay runakunatapas nichkan ama chayna kaychikchu. Qankuna mana Espíritu Santota chayamunantapas munachkankichikchu. Rumi rumi sunquyuq kachkankichik. Chaskiychik Espíritu Santota, ama chaynaqa kawsasunchu. Hechos de los Apóstoles capítulo 7 versículo 52. Ustedes traicionaron y asesinaron al justo, a nuestro Señor Jesucristo. Kuyasqaykuna, Suma sumaq predica kachkan San Estebanpa rimaynin. Y chaypiriki paykunapa ñawpaqninpi paykunatapas nisqa imayna paykuna Jesusninchik wañuchisqanta, allin runata wañuchisqanta. San Esteban mana manchakuywan chiqapta riki ñawpaqninkupi rimaykusqa paykunaman. Hinaptinsi masta piñakurusqaku paykunaqa. Chaymi si ñuqanchik piñakuywan kasunchik, hinaspaqa manas chaskisunchu allin yachachikuytapas, allin milagrota qawaspapas manas ñuqanchik kasukusunchu. Chay ñuqanchik kananchik kuyasqaykuna graciawan Espíritu Santowan. Mana chayqa allin runatapas, allin apostoltapas, allin profetatapas pisichichkanchik, waqachichkanchik, wañuchichkanchik. San Esteban vio los cielos abiertos al Hijo del Hombre de pie a la derecha de Dios. Hechos de los Apóstoles, capítulo 7, versículo 56. Chaypiriki niykullawachkanchik San Esteban qawarirusqa altochaman hi hanaq pachapi rikurusqa Jesusninchikta. Sayachkasqa Jesusninchik Diospa alliq makichanpi, waqtachanpi. Chaymi ñuqanchikpas credota riki rezakunchik iñinita. Está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Maymantataq chay yachachikuy credo iñiyninchik chayaykamun? Kaqaya Hechos de los Apóstoles chaymanta San Esteban qawarusqa Jesusninchikta imayna hanaq pachapi kachkasqa Dios Yayapa waqtachanpi. Y chaymi Jesusninchikqa riki maymantapas rikurikamun. San Esteban kaypi defenderqa Jesusninchikta. Jesusninchikmanta sumaqllataña rimarqa. Y kayna waqaypitaq nanaypitaq karqa. Sufrimientopi karqa, hatun pruebapi karqa. Tutayaypas payman riki chayamurqa, hinachkaptin Jesús rikuriykamun hanaq pachapi. Imañinmi chay? Chaymi ñuqanchik riki cristiano masillaykuna, kayna ima waqaypiña kaspapas, imayna kay vidanchik kaptinpas, Jesusqa karuchallamantapas qawamuwachkanchikmi. Ñuqanchikyá ñawinchikta pichakuspa, ñawinchikta mayllaspa qawarisunchik Jesusninchikta. Payqa kachkanmi kallpanchamuwananchikpaq, mana imatapas rimaspapas payqa riki mensajekunata chayachimuwachkanchikmi. Kunanpas Diospa mensajenqa kachkanmi kay chakranchikkuna mañakullachkan yakuta. Ñuqanchik llumpay rupaywan kachkanchik kay llaqtanchikkunapi, yakukunapas chinkakuchkanña. Y chaypi kachkan Diosninchikpa mensajenmi, kuyasqaykuna. Chayta haypasunchik. Diosta qayakusunchik. Chaynam almanchikpas kayna chakiyachkan mana graciawan kaspaqa, mana Diosta kasukuptinchikqa. Fue sacado de la ciudad y apedreado, y mientras moría, imitó perfectamente a nuestro Señor Jesucristo. Chaysi piñakuruspanku riki tanqasqaku, rinrinkutapas tapakusqakus chaypi, chayta qawaykuchkanchik Hechos de los Apóstoles, cristiano masillaykuna, capítulo 7, chaytayá leerusunchik allin pacienciawan kunan punchaw kay santunchikpa vidanta qawaykuspanchik. Chayna suma-sumaqta predicarusqa, rimarusqa, paykunatapas kayna conversionman apamuyta munasqa San Esteban. Hinaptinsi chay runakuna rinrinkutas tapakurusqaku manaña San Estebanta uyarinanpaq. Y kayna qaparispanku, payta tanqaspanku, haytaspanku, chay Jerusalén llaqta ukumanta llaqta hawanman aparamusqaku kayna purunman hina tanqaywan. Hinaspankus riki chaypi rumita hapispanku payta chuqayta qallarisqaku chay urquchapi. Chaysi San Esteban kayta nisqa, Hechos de los Apóstoles capítulo 7 versículo 59. Señor Jesús, recibe mi espíritu. Hechos de los Apóstoles, capítulo 7, versículo 60. Señor, no les tengas en cuenta este pecado. Chaysi pay llapa runakunapa rumi chuqasqanwan desmayayasqa, kayna rezakusqa paykunapaqpas, hinaspa niykullawanchik kay sumaq sumaq oracionta: Amayá kay huchata qhawariychu, Dios, nispariki chay wañuchiq runakunamanpas oracionta huntachisqa San Esteban, Diosninchik ama piñakunanpaq, paykunatapas salvananpaq. Chaymi santonchikkunaqa mana chiqnikuq kanku, mana kutichikunkuchu imatapas. Más bienmi santonchikqa rezakuchkan allin runakunapaq, mana allin runakunapaq. Kayna wañuchiqnin runapaqpas santokunaqa sumaqllataña rezakullachkan. Chayna ñuqanchikpas kasunchik, cristiano masillaykuna. Ñuqanchiktapas runakunaqa riki wañuchiyta munawachkanchik. Runakunaqa wañuchiwachkanchik siminwanpas, qhawayninwanpas. Kayna maldadkunatapas rurachkanku, brujerías chaykunatapas rurachkanku runakunaqa. Imataq chay wañuchiymiki, cristiano masillaykuna? Pero ama ñuqanchik chayta chiqnisunchu, porque chay maldad katin runakunaqa ninku: qampas kutirachiy, qampas ruraruy, nispapas ñuqanchiktapas kallpanchawanchik. Manam chayqa hamunchu Espíritu Santomantachu. Espíritu Santoqa yanapakun imayna San Estebanta yanaparqa chaynata, pay pampachananpaq. Ñuqanchikpas pampachasunchik. Runakuna, mana allin runakuna ñuqanchiktapas sufrichiwanchik, paykunatapas riki pampachana, yanapana, salvacionta maskana. Chaypis riki San Esteban wañukusqa chay urquchapi. Y chaysi, cristiano masillaykuna, chay Espíritu Santopa chayamusqan qhipachallantas kay riki rikurisqa kay wañukuy. Diaconokuna chayaykamurqa y hukninta riki wañurachisqaku. Chaypiqa manaraqmi wañusqaraqchu ni pi apostolpas, kawsakusqakuraq llapachallanku, ni pi cristianopas wañusqaraqchu. Chaymi kachkan pay protomártir, primer mártir de nuestro Señor Jesucristo. Kunan Navidad tiempopi qhawaykunchik imayna chay wawacha, nasikuq wawacha San Estebanta kallpancharqa hanaq pachaman nasikunanpaq, allin santuyaypi nasikunanpaq. Chaynatam ñuqanchiktapas qayawachkanchik Jesús kay Navidad tiempopi. Ñuqanchikpas Diosman nasikuykusunchik, graciaman nasikuykusunchik. Kayna sufriypi kaspapas graciaman pasallasunchik, cristiano masillaykuna. Chaymi kunan punchaw qhawariykuchkanchik imayna San Esteban wañuykun Jesús wawata kuyaspa, Jesusninchikta kuyaspa. El pesebre ya anuncia la cruz. La fragilidad del niño anuncia el don total de la vida. Yuyariykuchkanchik kunanpas Evangelio de San Juan capítulo 1 versículo 5. La luz que brilla en las tinieblas y las tinieblas no la vencieron. Chay allin achkita riki kay tutayay ukupi kawsaq runakunapas manam chinkarachinchu. Chaymi kunan riki qhawaykuchkanchik Hechos de los Apóstoles capítulo 6 versículo 8 chaymanta puni. Esteban ve al Cristo glorioso, el mismo niño nacido ayer en Belén. Jesús está sentado a la derecha de Dios. Chaymi Salmo 30 chaytapas qhawaykusunchik kunan riki Santa Misapi o qhawaykuchkanchik Santa Misapi. En tus manos, Señor, encomiendo mi espíritu. Imaninmi chay kuyasqaykuna? Diosninchikpa makinman kay espiritunchik almanchik churaranchik. Chaytam San Esteban churakuykun sumaq rimayninwan, kayna wañuypiña kaspa almallanta espiritullanta churaykun Diospa cuidadunman. Kunan yuyarichkanchik Evangelio San Mateo, capítulo 10, versículo 17. El que persevere hasta el final se salvará. San Esteban riki perseveraron wañunan punchawkama, wañunan pachakama. Espíritu Santopa kallpanchasqan. Chaynaya ñuqanchikpas kallpanchakusunchik Espíritu Santopa yanapayninwan. La verdad no se defiende con violencia, se testimonia con la vida. Chaytam niykullawachkanchik San Esteban. Kayna chiqaptaqa ñuqanchik manam qaqchakuywanchu maqakuywanchu defendinanchik. Ñuqanchik vidanchikwan kay verdad chaskisqanchikta, chiqap chaskisqanchikta, Jesusninchikta defendinanchik. El perdón abre el cielo cuando la tierra se cierra. Kay pampachayqa riki Diospa wasinta kichamuchkan. Quien vive lleno del Espíritu no teme la muerte. Pipas Espíritu Santowan kawsaqqa manas manchakunchu pitapas, manas manchakunchu wañuytapas. Imañinmi chay ñuqanchikpas Espíritu Santota qayakullasunchik, paywanyá kawsallasunchik. Kunan riki San Esteban suma sumaq yachachikuytam qawaykuwachkanchik, chayaykachimuwanchik kunan punchaw. Chaymi Navidad no es solo emoción. Manamiki ñuqanchikqa kay Navidad tiempopipas feliz Navidad kusikurunchik, takirunchik, huk ratullachu karunchik chayna kusikusisqa villancicocunatapas takirunchik, tusurunchik. Manam chayllachu, kanan huk compromiso Jesusninchikwan. Chayna sapa punchaw paypaq takikunapaq, sapa semana iglesiaman hamunapaq, Santa Misapi kanapaq, chaymi kachkan sumaq compromiso. Manam kunan kay Navidadpi tusurunchik, takirunchik, chayaramuntaq sumaq tusuqkunapas, danzante de tijeras, negritos, chayakamuchkanku riki Huancavelicamanpas. Manamiki chayllachu rurarunanchik, huk ratullachu, mana kanan compromiso, perseverancia, Espíritu Santota chaskispa Jesusninchik hatikunanchik riki sapa punchaw. El amor de Dios pide respuesta. Diosmi kay Navidadpi niykullawachkanchik, kaymi ñuqapa kuyakuyniy. Qamqa imatataq ruwanki nispa riki tapupayawachkanchik Jesús, Niño Jesús. El perdón es la mayor victoria. El evangelio vale más que la vida. Taytanchikpa siminmi kay evangelio suma sumaq riki valorniyuq kachkan. Tukuykusunchik kay oracionta niykuspanchik. Señor Jesús, niño nacido en Belén, danos el espíritu que llenó a San Esteban. Que sepamos servir, anunciar, perdonar y dar testimonio sin miedo. Niño Jesús, Belén llaqtapi nasikuq sumaq wawacha, Espíritu Santota quykullawayku. Imayna San Estebanman qan quykurqanki Espíritu Santota, chaynataq ñuqaykumanpas quykuwayku Espíritu Santota. Allin servikunaykupaq, allin llamkanaykupaq, allintataq kay predicaciontapas ruranaykupaq. Y chaynariki testimoniotapas rurasaqku mana manchakuspa. Chayta quykullawayku Jesús. Saludakusunchik hermananchikkuna, hermananchikkuna, maymantapas uyarimullawachkanchik santonchikpa vidankunata kallpanchakuspanku. Jesusninchikta kuyayachkanku ñuqanchikpas riki kaynata yanapanakuna paykunatapas. Chaytayá yanapakusunchik kuyasqaykuna lliw runamasinchikkunata. Saludakusunchik radio ariqkuna kay Facebook nintapas riki uyarimuchkanku internet chaynintakamapas chayaykamuchkan kay mensajekuna. Llapallaykichikpaq yakachun allin punchaw. Llapatipaq Diospa bendicionin. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi, hinataq kachun.